Фарн зӕххон адӕймаджы куы сфӕлдыста, царды комулӕфт ын йӕ уды куы бауагъта, уӕд ма йын уыимӕ скодта, амонд ын чи хӕссы, ахӕм лӕвар. Уый та уыд рӕсугъддзинады ӕнкъарын, уынын ӕмӕ йӕм тырнын. Ӕмӕ уӕдӕй нырмӕ уыцы ӕвӕджиау хорздзинад рухс кӕны лӕджы зӕрдӕ. Цас циндзинад хӕссы йын уалдзыгон дидинӕг, ӕхсӕрдзӕн уынӕр, цӕхӕркалгӕ цъити, дӕсны къухӕй конд дзаума. Уӕдӕ цӕимӕ абарӕн ис музыкӕ та? Рӕсугъд цагъды кӕнӕ зарӕджы зӕлтӕ кӕй бон у хизын адӕймаджы зӕрдӕмӕ ӕмӕ йӕ тавын сыгъзӕрин рӕвдаугӕ тынтӕй. Хуымӕтӕджы-иу нӕ дзырдтой Нарт, Ацӕмӕзы уадындз ӕгас дуне дӕр кӕй хъал кодта. Ирон адӕмӕн та ӕхсызгондзинад чи хӕссы, уыдонӕй иу у Билаонты Долорес. Уымӕн Хуыцау рӕдауӕй бахай кодта ӕртӕ хорздзинады. Радта йын рӕсугъд уынд, рӕсугъд уды конд ӕмӕ рӕсугъд сыгъдӕг хъӕлӕс. Долорес абон у Уӕрӕсейы адӕмон артисткӕ, ирон музыкалон театры бындурӕвӕрджытӕй иу. Цы бирӕ бӕркӕдтӕ дӕтты йӕ кадджын фӕззыгон тыллӕг, уымӕн та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ис фӕрнджын бындур. Уымӕн ӕмӕ, куыд фӕзӕгъынц, бӕлас уидагӕй рӕзы. Райгуырдтӕн тынг рӕсугъд бӕсты. Хуыйны Бургъун. Куыстон поселок уыдис. Ныр адӕм бирӕ нал и, фӕлӕ фыццаг уым куы цардыстӕм, уӕд адӕм диссаджы хорз адӕм уыдысты. Кӕрӕдзийы тынг бирӕ уарзтам, кӕрӕдзимӕ цыдыстӕм. Иу бинонты цард кодтам цыбыр дзырдӕй Буроны. Мӕ-иу арӕх нӕхимӕ ӕрӕмбырд сты нӕ сыхӕгтӕ дӕр. Мӕ фыд цагъта балалайкӕйыл дӕр, дала фӕндырыл дӕр. Мӕ мад цагъта гитарӕйыл, мӕ иу ӕфсымӕр балалайкӕйыл. Мӕхӕдӕг фӕндырӕй-иу, ну, хъазт ма фехӕла, уыйбӕрц зыдтон ӕмӕ-иу мӕхӕдӕг та фӕндырӕй цагътон. Мӕ-иу афтӕ иумӕ ӕнӕхъӕн оркестр-иу ӕрӕмбырд и, мӕ-иу зарын райдыдтон. Ӕз дӕр, мӕ хо дӕр, иннӕ хо дӕр, не фсымӕр дӕр. Ӕртӕккӕ Харьковы чи кусы, Чатуранга, уый дӕр уже гыццыл айрӕзти, уымӕн дӕр уже йӕ хъӕлӕсон хъуыддӕгтӕ уже бӕрӕг уыдысты. Мӕ уый дӕр зарыди. Мӕ афтӕ куы рымбырд стӕм, уӕд-иу сыхӕгтӕ ӕрбамбырд сты, ӕрбакалдысты-иу, куы-иу фехъуыстой Билаонты кӕртӕй ӕмдзӕгъд, зард хъуысы, зӕгъгӕ, уӕд иуылдӕр ӕрбакалдысты сыхӕгтӕ. Ӕмӕ-иу ӕнӕхъӕн концертытӕ радтам. Уӕд ма скъолайы ахуыр кодтон ӕз ӕмӕ диссаджы рӕсугъд рӕстӕг уыди. Адӕм кӕрӕдзи куыд уарзтой, уый уыцы миниуӕг кӕрӕдзийӕн аргъ кӕнын ӕмӕ ахӕм адӕм уыдысты Буроны цӕрджытӕ. Ныртӕккӕ дзы уже зӕронд цӕрджытӕй ничиуал и ӕмӕ бирӕ уарзын уыцы хъӕу, фӕлӕ уӕддӕр раздӕр куыд уыди, афтӕ нал у ӕмӕ куы бацӕуын, уӕд, уӕд тынг фенкъард вӕййын, зын мын вӕййы, кӕй дзы нал сты хорз адӕмтӕ, уый тыххӕй мын тынг зын вӕййы. Ахӕм цард кодтам. Мӕ фыд заргӕ дӕр кодта, мӕ мад дӕр заргӕ кодта. Мӕ фыдӕн уыди тынг рӕсугъд хъӕлӕс. Иронау ӕй куыд зӕгъон, цъӕхснаг хъӕлӕс, ома тенор. Мӕ мадӕн та сопрано уыди ӕмӕ тынг рӕсугъд зарыдис уый дӕр. Мӕнмӕ уыцы куырдиат рацыди, ӕвӕццӕгӕн, бӕлвырд мӕ фыд ӕмӕ мӕ мадӕй. Уый тыххӕй мӕ тынг тыхджын хъӕлӕстӕ сын уыди сӕ дыууӕйӕн дӕр. Мӕ фыд-иу куы ныззарыди ирон зарӕг, мӕнӕ хъӕбатыр зарӕг кӕй фӕхонынц, ахӕм зарӕг-иу куы ныззарыди, уӕд-иу буары афтӕ уазал, ауазал-иу ис адӕймаджы буары афтӕ зарыди. Мӕ ахуырмӕ дӕр йӕхӕдӕг сласта ардӕм горӕтмӕ. Фӕндыди фыццаг дирижер куы суаин, уый. Вероникӕ йӕ зӕрдӕмӕ тынг цыди. Ӕмӕ, дам, Вероникӕйы хуызӕн дирижер куыд суай, зӕгъгӕ, афтӕ фӕндыдис. Ӕмӕ цӕугӕ дӕр дирижерско-хоровоймӕ бакодтон отделениемӕ, ам музыкалон училище. Ӕмӕ райдыдтон ахуыр, иу афӕдз фӕдӕн дирижерско-хоровой отделенийы, стӕй мӕ уӕд бахъуыды кодта мӕ ахуыргӕнӕг, вокал мын чи лӕвӕрдта уже уый фӕстӕ, Нусинова Фрида Вениаминовна, зӕгъгӕ. Мӕхиумӕ ахуыр кодтон, тынг диссаджы хорз ахуыргӕнӕг уыди. Ахуыргӕнджытӕй мын вообще тынг амонд фӕци. О, Мӕскуыйы дӕр мын ахӕм хорз уыди. Сӕ дыууӕмӕ дӕр уыди итальянаг скъола. Дыууӕ дӕр тынг ӕмхуызон амыдтой. Ерам Нусинова чи у, уый дӕр, стӕй Мӕскуыйы Мальцева Галина Александровна, уый дӕр ӕмхуызон скъола сын уыдис. Ӕмӕ мын тынг, тынг амондджын разындтӕн уыцы хъуыддаджы. Стӕй уӕд ам куы фӕдӕн училище, о, вокальный отделениемӕ мӕ ракодта Нусинова ӕмӕ райдыдтам кусын, фӕлварын. Мӕ тынг хорз диссаджы ахуыргӕнӕг уыди. Мӕ мӕ сахуыр кодта. Ахуыр кодтам иу рӕстӕджы. Долорес мӕнӕй фӕстӕдӕр ӕрбацыди, ӕз ахуыр кодтон ӕртыккӕгӕм курсы, уый та уӕд ӕрбацыди фыццаг курсмӕ. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн ын, Буроны ӕрдз ахӕм диссаджы хъӕлӕс балӕвар кодта, йӕ хурхы уадындзтӕ, ӕвӕццӕгӕн, сты минмырон, минмырон. Уырыссагау фӕзӕгъынц обертона. Ӕрхиодон сты мыртӕ. Ӕмӕ уыдис тынг рӕсугъд хъӕлӕсы хицау, стӕй тыхджын хъӕлӕсы хицау. Хер ам каст куы фӕцис, уӕд уый фӕстӕ ахуыр кодта Гнесинты институты ӕмӕ уым дӕр тынг йӕхи тынг хорзӕй равдыста. Афтӕ цӕстуынгӕй куы базонгӕ стӕм, уый размӕ дӕр ма иу хатт федтон телевиденийы, уӕд ма ахуыр кодта Гнесинскийы, уӕд ма ахуыр кодта. Ӕмӕ сӕм каникулты уыдис, ӕмӕ мах та нӕхи баблеимӕ, уӕртӕ Камбилеевкӕйы уыдыстӕм, зӕртӕ куыстам, стӕй фӕстӕ телевизормӕ кӕсӕм ӕмӕ дзы хӕрзконд дыууӕ даргъ дзыккуимӕ урс къабайы. Уыцы зыланг хъӕлӕсӕй зары рӕсугъд чызг, хӕрзконд, нарӕг, мӕнӕ куыд фӕзӕгъынц, рӕсугъддӕр нӕй нӕртон рӕсугъд. Ӕмӕ мын афтӕ зӕгъы, ты зоныс, чи у, уый мын зӕгъын, нет. Уый, дам, Долорес у, иу стыр суинаг зарӕггӕнӕг Гнесинский ахуыр кӕны ӕмӕ, дам, уым дӕр дзы тынг ӕппӕлынц, зӕгъгӕ. Афтӕ ме фыццаг хатт базыдтон. Долоресы кой куы фехъусын, уӕд фыццаджыдӕр мӕ цӕсты раз сысты Мӕскуыйы къултыл цы афишӕтӕ уыди, уыдон. Уым ауыгъд уыд ӕцӕг ирон чызджы къам. Мӕнӕ астӕуӕй дыууӕрдӕм кӕй ныффасынц. Ирон сылгоймаг. Мӕ йӕ куы бакастӕн, институтмӕ цӕугӕ йӕ федтон. Ме куы бакастӕн, уӕд зӕгъын, цауыстынӕй нӕхиуӕттӕй. Уый ди 66-ӕм азы. Мӕ долӕйӕн кодтой Стыр театры сольный концерт. Мӕ Мӕскуы афишӕй байдзаг. Бирӕ мӕскуыйаг чызджытӕ хӕлӕг кодтой, мӕн дӕр, дам, ахӕм прическӕ хъӕуы. Долоресӕн чи и, ахӕм. Концерт дӕр федтон. Тынг хӕрзаив ацыдис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ахӕм рӕсугъд курдиатджын чызг цыди бирӕты зӕрдӕмӕ, фӕлӕ йӕхи зӕрдӕмӕ фӕндаг ссардта ӕрмӕст иу лӕппу, ӕрыгон скульптор Хайаты Владик, Владимир. Цал азыкконӕй дӕ ссардта? Цыппӕрдӕсазыкконӕй. Ай Ленинград ахуыр кодта. Мӕ куы рцыдис, уӕд загъта йе рдхордӕн, йе рдхорд Балаты Жорик. Ӕмӕ йӕ уарзон та ахуыр кодта мемӕ Зинӕ Сидахъаты. Мӕ йын ӕй афтӕ зӕгъы Жориккӕн, настоящий ирон чызгимӕ, дам, мӕ базонгӕ кӕн. Ӕмӕ ӕрбакодта Жорик. Мах та Аршин Малалан ӕвӕрдта, филармонийы Аршин Лалан ӕвӕрдтой. Мӕ дзы уым хъазыдтӕн ӕз дӕр. Мӕ репетицимӕ алы бон дӕр цыдыстӕм. Мӕ репетицимӕ куы фӕцӕйцыдтӕн, уӕд-иу ӕй мӕ фӕдыл «Девушка, измените походку, за вами следят», зӕгъгӕ-иу афтӕ фӕкодта. Иу хатт йе ннӕртхордимӕ цыдис Хъесаты Сергей нӕ, Сергей нӕ хуынди? Мӕ уыимӕ уӕд куы ницы цӕмӕт кодтон, хъус дардтон, уӕд Сергей афтӕ уый дӕр афтӕ фӕкодта, мӕ номӕй мӕм сдзырдта. Ӕмӕ уӕд ӕрлӕудтӕн афтӕ. Фӕлӕ куы рбацыди зонгӕ кӕнынмӕ, уӕд та Жориккӕй ӕрбакодта. Ӕмӕ ӕрбацыди мӕ гыццыл бамбӕрстон арахъы тӕф дзы ракалди. Мӕ уый мӕ зӕрдӕмӕ ӕппындӕр нӕ фӕцыди. Фӕлӕ цӕмӕй йеддӕр уа, ныфсджындӕр, уый тыххӕй, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ уый уыцы тӕф мӕ былтыл куы ауади, мӕ фындзыл куы ауади, уӕд ӕвиппайды зӕгъын, афтӕ, мӕ зӕгъын, бахатыр кӕнут, ӕз зӕгъын фӕцӕуын. Мӕ сӕ фӕуагътон ӕмӕ ацыдтӕн. И вот афтӕмӕй райдыдта нӕ роман. Ӕмӕ мӕ фӕдыл 7 азы фӕразы бацы кодта. Стӕй уӕд дзурын, дзурынмӕ уыдис дӕсны. Мӕ афтӕмӕйты, афтӕмӕйты куыддӕр ӕрсаста мӕ мӕ зӕрдӕ куыддӕр уже фӕддӕр фездӕхтӕн. Ӕндӕр афтӕмӕй иу ӕртӕ азы йӕм нӕ цыди. Мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цыди, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ уӕ цард куы баиу кодтат, уӕд уыл цавӕр азы цыдис? Уӕд та мыл цыди 24 азы. Дыууӕ курдиатджын рӕсугъд адӕймаджы сӕ цард куы баиу кодтой, уӕд сӕ иумӕйаг уды хъарм уыйбӕрц фӕрнджын разынд, ӕмӕ сӕ къонайы рухсмӕ ӕхсызгонӕй ӕмбырд кодтой Мӕскуыйы уӕвӕг ирон фӕсивӕд. Мӕскуыйы ахуыргӕнгӕйӕ мӕнӕ цыма афтӕ мыды къусмӕ тахтысты, не ппӕт дӕр афтӕ дӕлӕ кӕм царди, уыцы хӕдзармӕ, уыцы коммӕ. Асӕй стыр нӕ уыдис, фӕлӕ адӕмы йӕ тӕккӕ дзаг уыди ӕдзухдӕр ирон фӕсивӕд. Уыцы рӕстӕджы ирон театры мӕнӕ Зиваевтӕ, Галаовтӕ уыцы рӕстӕджы ахуыр кодтой. Мах уыцы хайатӕм, Беловонтӕм бирӕ хӕттыты уыдыстӕм, сӕ бон куыд афтӕ нал хынцгӕ дӕр фӕкодтой, кӕм цай цымдтам, кӕм цы. Иу рӕстӕджы афтӕ дӕр уыдис, ӕмӕ Долорес йӕ кӕрдзындӕттон тыххӕй зӕгъынмӕ хъавын. Чъиритӕ кӕны ӕмӕ йын ӕртыккаг чъирийы фаг ссад нал ис, уӕд макъаронтӕ схуылыдз кодта, уымӕй хуыссӕ сарӕзта. Ноджыдӕр ма афтӕ дӕр ма зӕгъын, ӕз фыццаг курсы куы ахуыр кодтон, уӕд ацыдтӕн хӕрз Уый хӕрз размӕ, чысыл раздӕр та чындзӕхсӕв скодтам. Мӕ мӕ бинойнаджы мӕ царды балам ныууагътон, зӕгъын, дӕ бынат скӕнон, стӕй дӕм фӕдзурдзынӕн. Иу ахӕм уыцы хабар дӕр цыдис, уым мын бантыстис, ӕмӕ ӕз Долӕйӕн зӕгъын, абон зӕгъын ӕрцӕудзӕн мӕ царды мбалмӕ, куыд кӕнон, цы кӕнон. Ӕмӕ Боламӕ дӕ цыма Йемӕ хистӕр хо уыдис, йӕ та цыма цӕрӕнбоны афтӕ нӕ хабӕрттӕ иумӕ бинонтӕ афтӕ батыхстис ӕмӕ афтӕ ӕртӕккӕ нӕ скӕндзӕн номхыгъд, цы дӕ балхӕнын хъӕуы, уый, ӕмӕ ам мах чындзӕхсӕв хуызӕн скӕндзыстӕм. Ӕмӕ цы мын ныффыста, уыдон ӕз хай байцагъддӕр сӕ самал кодтон. Ӕмӕ дзы уыцы ӕрцыды рӕстӕджы фембӕлдыстӕм дзӕбӕх. Мӕ ахӕм диссаджы изӕр скодта, ахӕм диссаджы фынг сарӕзта Доля. Ӕмӕ дзы дыккаг чындзӕхсӕв рауадис. Мӕнмӕ афтӕ дӕр кӕсы, цыма йӕ уый ахсджиагдӕр уыдис. Долорес уыдис мӕскуыйаг ирон студенттӕн мады хуызӕн. Дӕнджер каструнка дошли турат. Ой, иу хъӕдур сфыхта. Ӕмӕ нӕм-иу бадзырдта. Хаев кусгӕ кодта. Мах та йӕ студенттӕ стмӕ сомӕй кӕй тахӕффӕндзӕн. Ӕмӕ бирӕты бахъӕрмуд кодта. Бирӕтӕн зондамонӕг дӕр уыдис. Иууылдӕр ӕм дзырдтой кӕстӕртӕ мама Доля. Уыдонӕн ферох кӕнӕн нӕй. Фӕлӕ фыццаджыдӕр ӕз Доляйы тыххӕй зӕгъдзынӕн. Аивады, Ирыстоны аивады аргъ кӕмӕн кӕнын ӕмӕ куыд адӕймаг афтӕ кӕй уарзын, уый у Долорес. Хӕрзӕгъдау, цӕстуарзон. Ӕз уымӕй никуыма фехъуыстон. Уый мӕнӕй ахӕм куы у, уый мӕнӕй иннӕрдӕм куы у, уыдонимӕ ницы хъуыддаг уыди. Ахӕм бӕрзонд къӕпхӕнмӕ дӕр уый тыххӕй схызт ӕмӕ йӕ аивады куыст кодта. Мӕскуыйы куы ахуыр кодтам, уӕд се ппӕт дӕр ам студи, ардыгӕй цы студи уыди, уыдон дӕр, иннӕ лӕппутӕ дӕр, чызджытӕ дӕр чи ахуыр кодта, уыдон тынг арӕх-иу, арӕхсӕг алы бон дӕр ӕрбацыдысты, уӕд ахӕм рӕстӕг-иу уыдис ӕмӕ иууылдӕр-иу ӕрбамбырд сты ӕмӕ бирӕйӕ-бирӕ ӕртӕккӕ йыл дис дӕр кӕнын мӕ бон куыд уыди, уыйбӕрц адӕм химӕ ӕрбайсын, суазӕг кӕнын. Хо, мӕнӕ ныр ацы уыимӕ сбаргӕйӕ, уӕдӕ ацы хӕдзӕрттӕ галуантӕ сты. Иу къуым нӕм уыди 9 метры. Мӕ уырдӕм уыйбӕрц адӕм куыд, куыд уазӕг кодтон, куыд-иу суазӕг кодтон, ууыл дис фӕкӕнын. Ӕртӕккӕ мӕнӕ дыууӕ-ӕртӕ адӕймаджы дӕр уӕд уже тыхсгӕ фӕкӕнын. Тыхсгӕ нӕ фӕкӕнын, фӕлӕ куыддӕр зивӕг фӕкӕнын. Ну, ӕвӕццӕгӕн, царды рӕстӕг дӕр уже фӕзӕронддӕр стӕм, аивтон. Фӕлӕ уӕд фӕллад, фӕллад цы уыди, фӕллайын цы уыди, уый зонгӕ дӕр нӕ кодтон. Долорес кӕддӕриддӕр ӕрдзӕй йын цы рӕсугъд удыконды миниуджытӕ ӕмӕ стыр курдиат лӕвӕрд уыдысты, уыдонмӕ ӕфтыдта ӕнӕрынцой зӕрдиаг куыст ӕмӕ бирӕ ӕнтыстдзинӕдтӕ дӕр йӕ къухы уымӕн ӕфтыдысты. Гнесинты номыл институтмӕ цӕугӕйӕ уый бахауд 600 конкурсантты хсӕн цы 10 адӕймаджы равзӕрстой, уыдоны хыгъдмӕ. Уӕдӕ уый фӕстӕ Стыр театрмӕ цӕугӕйӕ та амбылдта конкурс 900 адӕймаджы ӕхсӕн. Ӕмӕ уый фӕстӕ ӕртӕ азы ӕнтыстджынӕй куыста Советон Цӕдисы тӕккӕ кадджындӕр сценӕйыл. Фӕлӕ уыцы рӕстӕджы нӕхимӕ Ирыстоны Хъӕбӕлоты Билар ӕмӕ Лекъты Юрий сфӕнд кодтой музыкалон театрӕн бындур сӕвӕрын ӕмӕ Уӕрӕсейы алы горӕттӕй ӕмбырд кодтой ирон зарӕггӕнджыты. Долорес дӕр афтӕмӕй ныууагъта Стыр театры сценӕ ӕмӕ ӕрыздӕхт Ирыстонмӕ. Фӕллойы бонтӕ изӕрмӕ ацыд, цӕуынмӕ хъӕумӕ. Мӕ фӕйнӕ фӕрсты улӕнтау хъазынц сойджын мӕнӕутӕ. Она одна из тех певиц, певцов, вокалистов, солистов театра, которые, в общем, почти с самого начала. Я немножко раньше нее в театре, она в филармонии работала. А так вот, как наш музыкальный театр был создан в 1972 году, мы все время вместе. Она всегда была на первых ролях, естественно, была главной, главным сопрано у нас в театре. И все спектакли, что мы ставили, она там всегда была в главных ролях. Это касается опер в основном, опер. Хотя и в оперетах Долорес тоже принимала участие. Всегда был большой успех у публики. И очень часто пела в концертах, по телевидению. То есть ее творческая жизнь была очень насыщенная. Большой вклад она внесла в развитие Остинского музыкального театра, Остинского репертуара. Первая Зау, первая Алана у нас. И в оперетах. Она никогда не гнушалась участвовать в оперетах, и особенно в остинских оперетах. Тоже находила краски вот для этого жанра. Так что она человек одаренный от природы, а вклад ее в развитие вокального искусства сети, развитие нашего театра, конечно, огромен. Оглядываясь назад, потому что мне уже самому лет немало, вот для меня это яркие воспоминания. Воспоминания профессионализма, воспоминания вот тех ощущений праздника и тех ощущений вот особого, что ли, восприятия музыки и многого, то, что составляет потом впечатление от творческой личности. Это первые шаги становления музыкального театра в Осетии. Это первые оперы, еще поставленные Лековым, дирижировал Панасян Павел Францевич. Надо сказать, что в то время вот живой интерес к этому жанру и живой интерес к тому, что происходит в лице тех солистов, которые нас потрясали буквально своим искусством, нас, молодых, совсем юных еще, студентов, тогда еще Орджоникидзевского училища искусств. Вот это все составляло вот особое дыхание времени. И вот помню постановку оперы Рубинштейна «Демон». Молодые еще, полные сил, после стажировки, если не ошибаюсь, в Италии, после стажировки в Большом театре Долорес Белоонова и Елкан Кулаев буквально заполняли своим звучанием этот зал. Я знаю, что Илья Габараев, Христофор Плиев, вот, Дудар Хаханов очень много сочинений написали именно этим певцам, благодаря тому, что были такие исполнители. И мы были свидетелями вот этих триумфов. Фидауы взагыл тӕхгӕ-тӕхын уӕларвы цӕргӕс куыд фидауы.